Hallo. Halleluiah. Nuam ei maw tua ziahziah. Halleluiah. Suakta i ngei. Suakta mahmah i ngei. Worship sungah i kidiah ciangin ah suahtakna om hi. Worship sungah i kidiah ciangin ah i natnate hong damsak hi. Worship sungah i kidiah tak ciangin ah i hamsatna teng khempeuh hong vengsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Den in ah nukhawm in ah lungdam kohna, teci khanna nei tak ciangin ah a dam lo in ah leitung ci le sa tawh u le naute kim le paam panin ah bei dong in ah om laitak un Topa in ah phungkik hi. A sisa i nuntakna hong phungkik thei i Topa hi. A thanem mahmah i nuntakna tha hong pia ding i Pasian hi ve aw. Halleluiah. Tuni in ah siapa in hun hong la leh zong a kilawm mahmah hi napi in ah nungkal in ah zong hun hong ngah thei lo. Ahi zongin ah hun hong la in a cih tak ciangin ah kei zong nial nawn lo in ah ka na sang mai a. Topa, hih hun sungah bang pulak ding ka hiam ci-in ah ka ki-ap tak ciangin ah tuni in ah phatna i gualzawhna, phatna i vangliatna gen ding hang a, tua tawh i gen tohkhup dingin ah a masa in ah Lai Siangtho Lai Siangtho khat sim masa ni. Late nambat 80 tang 3-na. Late nambat 80 tang 3-na ah, ka ngeih uh hong bangsak kik in, Pasian aw. Kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Late nambat 80-na pen tang 1 panin ah tang 19 ciang om a, tang 19 sungah tang 3 in ah hih kammal gen hi. Ka ngeih uh hong bangsak kik ta peuh in, na maitang hong musak in, a vanglian Pasian aw, ci-in ah Israel mite kikona hih thu tawh khup nuam hang. A masa in ah phatna pahtawina zan nitakin zong nasiatakin ah zang khin hi hang. Tua ahih manin ah phatna le pahtawina gen nuam i hih manin ah suakta vilvil, so valval nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah kha galdona nei ziahziah lai ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah ka nungah zui phot vo le. Late nambat 28. A ngaih zaw deuh in ah, Late nambat 28, tang 1-na. Topa aw, otna tawh nangmah kong sam hi. I vekpi in ah tua otna tawh Pasian sam in ah khatvei awng zeizai dihdih ni leh, ha awng ngiat ding maw? Hoi! A ngaih zaw a awng lai ding. Ha, khat, nih, thum. Hoi! I ot lo sawt mahmah. Laisak ciang pen i ngah teng bek kisa in kiawm. I ngah lo, a kisak a i lawmte aw dodang, ei kiawng thei lo. A yang tua otna pen a pau thei khempeuh awng thei. Halleluiah. A mawkmawk a awng hi lo in ah, Topa kong sam hi. Halleluiah. Khatvei awng lai dih ni ei. Khat, nih, thum. Oh! Ha. Nuam ei. Khan zui leuleu vo le. Late nambat 34. A ngaih zaw in ah Late nambat 34, tang 5-na. Amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. I maitaina tua i Topa i et kawmin a tunglam ngaina maitai zeizai dih ni ei. Nui, nui ngiat ding. Nui ding, nui ding i omna pan. Oh, Topa, lungdam ung ei. Oh, tuni. Oh. Ka laisai, nuihna pen nam tam lua. I cik hong kizelh a kinui ahi ve. Na kiangah te na cik, a cik zelh a cin, a pang na sawk le cin, hong nui lel ding ahi ve. Ang tawh pen Pasian min phatna hi lo. A cik zesa in a nui. Ahi hang tua i nuihna pen bang hiam cih leh Pasian in ah eite sungah maitaina hong pia mete. Tua maitaina in ah hong nuihsak. Tua nuihna in ah i ci hong damsak. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua nuihna hangin ah eite in ah suahtakna ngah in. Mete, i kim i pam ah i lawmte tawh kiho thei, maitai takah omkhawm thei. Bangzah takin nuam hiam? Bangzah takin ah nuam hiam? Samuel masa a lian 2 a neu 30na bang na ci hiam cih leh, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a. Halleluiah! Halleluiah! Kei hong pahtawite ci ei. Tuni-in ah amah a pahtawi vive. Halleluiah. Amah pahtawi i hih manin ah amah in nang hong pahtawi kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa onna pia ziahziah ding ni ei. Hei! Halleluiah. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei. Otna in gualzawhna hi. Maitaina in na ci hong damsak in ah Pasian lungsim sukha hi. Amah na pahtawi leh nang hong pahtawi ding hi. Samuel nihna a lian 6 a neu 5na sungah bang na ci hiam cih leh, David le Israel mite khempeuh, kumpite bek ci lo, Israel mite khempeuh in Topa mai-ah a thaneihza lam ci. Thaneihza lam. Tua ciangin ah bang hi hiam cih leh music song tawh Pasian phat uh hi ci hi. Zani takin zong David nasia takin ah lam ci-in ah gen hi hang. Pasian phatna i lamlam pen en amah pahtawitawi hi ciangin tua lamna sungah damna om hi. Halleluiah. Ei bang pen gym khawng pai ngei khol lo hi ciangin innsung teng, an huan teng tawh, munphiat teng tawh. Tua ciangin ah i puansawp teng lo kuan ciah, lo kuan ciah, leng in tuah, leng in tuah, mete. A dang i sep om lo. I vengte kiangah haw hi lel in, gym khawng om lo ahih ciangin khat veve Pasian phat ah i lam ciangin i khuahul khawng luang in ah, khatna ah Pasian phatna ah na kha suakta in, na taksa mahmah zong suakta hi. Tua ahih manin Pasian phatna sungah damna zong om a. Halleluiah. Na taksa pen dam pai ve. I lam ciangin bang hiam cih leh i kha a suahtak mahmah ciang kidiang zo pan. Tua lo a kidiang zo lo. Nop kei vua leh khat khawng tawh na pang uh khat vei ta khawng kitum un la. Tua ciang Pasian phat cin lam sawm lo cin piang lo. Ahi zongin Pasian mai-ah bang hangin lam i hiam? I kha suakta ahih manin a lam thei hi ve. Halleluiah. Suahtakna hong pia Topa hi. Suahtakna hong ngahsak Topa hi. Tua ahih manin ah lamna dianna ah pawlkhatte in ah Amos a lian 5, a neu 23, 24na ah bang na ci hiam cih leh, na lamnate uh khawl un, na Pasian biaknate uh khawl un, a cih khawng pawlkhatte in ah, Lai Siangtho in tua ci hi, cih khawng ah a gen khakha khawng om thei in, Amos i a gennopna pen bang hiam cih leh, hih thu um mite, Amos i a genna ah tua mite in ah amau Pasian phat a a lamna uh sangin leitung ci le sa deihna sungah gualnopna tuamtuam ah a lamnate uh ultungsak zaw. Tua ahih ciangin Amos lungkim lo. Na lamnate uh man kei a ci ahi ve. Lam nawn dah un, Ahi hang ama gen pen hih Pasian pata a lam a gen hi loin tua leitung gualnopna tawh a lamte uh a na gen hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Halleluiah. Job a lian 29 a neu 13na ah, a lungkham a cimmawhte in kei hong phat uh a, ci ei. Meigong numeite a lungnuamin ka omsak ding hi. Halleluiah. Meigongte lungnuama omsak ding. A lungkham mi khempeuh in kei hong phat un. A cimawh mi khempeuh in kei hong phat un. Mate. Na hih theih bangin ah keimah phat in ah lam un, diang un. Mate. Na khut beng un, a ci ahi ve. Tua in ah na lung hong nuamsak ding a, na khutbetna in ah hong suaktasak ding a, na hotkhiatna in ah na ci hong damsak ding a, na hamsatna khempeuh hong beisak ding hi. Korea ka khawng i et ciang a, menta menta mite pen khat veivei bang ci hiam cih leh gunpiau khawng a va pai in ah, a lawmnu khawng tawh, a lawmpa khawng tawh a kihehsak ciang, amau gunpiau ah kuamah zak lohna ah tuipi zak ding khawng awng khia gawp ahi. Tua mah tawh a kibang hi. Ei hotna pen tunga pa zak ding, tunga pa deihna a awng i hi ve. Tua ahih manin ah i hamsatna khempeuh i hotkhiat tak ciang a, i cizang, i thazang, i khazang, i khatai, mate. Tua pen phatna biakpiakna in ah nang le kei a dingin nak takpi in ah manpha in ah, tua in ah kha thusim lianpi a sungah om ahi ve. Kha thusim lianpi a sungah om hi. Saul sungah kha gilo hong lut tak ciang kua kisam hiam cih leh naupang David kisam hi. Naupang David bang hang kisam hiam? Amah kha tawh kidim khin ta, amah Pasian tawh kizom khin ta, ahih tak ciang a tua Kha Siangtho tawh a kithih ding, Saul nuntakna sianthona a ngah theih nading, lungnopna a ngah theih nadingin ah David kisam in, David in Pasian phat in, Saul mai-ah la sa in ah, a hih theih zahzah music tum in ah Pasian phat in ah hong lam tak ciang, Saul sungah kha gilote om nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i hamsatna khat peuhpeuh om tak ciang, ute naute, Pasian phat, i hih theih zah in ah kising khia lel ding, diang ziahziah lel ding e. Nuam hi ei, nuam hi ei. Tua bang i diankhiat tak ciang, tun hiam, David pen Late 56 tang 4na bang na ci hiam cih leh, Pasian sungah lunghimawhna khat zong ka nei kei hi, ci hi ve David in. Pasian sungah, Pasian sungah na khempeuh kicing khin ahih tak ciang a David pen lunghimawhna nei lo. Bang hang hiam cih leh amah Pasian phat a na na lam, na na lam lel ahih tak ciang a amah a lunghimawh khat zong om lo. A ute ahih leh bel gal sim ding, Goliath lau lua, a ot nak leh tang ngam lo. Ahi hang David in pen a koikoi a om zong lunghimawhna nei lo hi. A tuute na leng humpinelkai vompite khut sung pan honkhia zo hi. Ama thahatna tawh hi lo hi. Kha Siangtho ompihna, Pasian thahatna tawh a zo na hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. I zawhlahna khempeuh hong zawhsak ding Kha Siangtho hi ve aw. Tua Pasian ompihna i neih naknak leh ei a dingin a haksa khat zong om lo hi. Halleluiah. Efesa a lian 3 a neu 21 ah, Pasian pen pawlpi mite khempeuh leh, ci ei, pawlpi mite khempeuh leh Khrist Jesu tawh a kipawl mi khempeuh in a khangkhangin Phat ciat ta hen. Halleluiah. Khutbetna pia ziahziah dih ni. Pawlpi mi khempeuh pawlpi nei ciat hi hang. Ei sung bek hi lo. Pawlpi ah i lut tak ciangin ah i min sazian kipia hi ve. Tua min sazian sungah a om khempeuh pawlpi mi kici a, Jesu Khrist a um khempeuh Jesu Khrist tawh a kipawl kici ahih manin, tuni-in ah ei bang pen a nih a lot lo i ve maw? Pawlpi sungah i min sazian om khat. Nihna ah Jesu Khrist pen Gumpa le Honpa a sang vive i hih tak ciangin amah tawh a kipawl khinsa vive i hi hi. Tua ahih man tuate sep ding pen bang hiam cih leh a khangkhang a, ei khang ciang bek hi lo. Tua i tate khang ciang bek hi lo. A khangkhang a Pasian phat ngitnget ding, phat ngitngut ding maw? Halleluiah. Tua ahih manin Pasian phatna pen amau ai tuam hi, amau ai hi kici thei lo. I vekpi ading ahih manin ah i hih theih banga Pasian phat ding hi zaw hi. Halleluiah. Siamna, siam lohna hi lo. Pasian in ah i siamna hong kal lo. Lam khawng pen, i inn lam khawngah i Pasian phatna i lam pen bang hiam cih leh, hih dana a tuamtuam music a om hi lo ahi ve. Khuang nih, khat a gol, khat a neu. Tuate gelsa in ah nupite hong kivei, hong kivei, hong kivei in ah, tua ciangah khat khit khat a mai-ah hong pai in, hong lam in, hong lam in. Amau nupite hua hun lai a lam uh ciangah hih dana hong phei lam dudu uh hi. Ang tu hun ciangah ei ate pen i lam ciangah hih ci lam tawh ahi zong mete a tuamtuam. Ahi hang tua lamna hong kalh, a lamna hong kalh hi lo a, i tai phial a, mete, i tutsa in hih ci i ci phial zongin, na lam ahih nak leh, Pasian phat a a lam na hih nak leh, Pasian in hong sang hi lel hi. Siamna hong kalh hi lo in ah, amah lungsim tak tawh na phat ding a deih Pasian hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Mangmuhna a lian 5 a neu 13na ah, vantung, leitung, leinuai, tuipi sung le mun khempeuh ah a om nuntakna a nei khempeuh in la a sakna uh ka za hi. Mangmuhna Lai Siangtho pen mai-ah i tuah ding genkholhna vive hi. Tua ahih manin ah mai-ah bang om lai ding hiam cih leh, vantung, leitung, leinuai, tuipi sungah a omte a kipan mun khempeuh a nuntakna a nei khempeuh ci hi. Mi khempeuh bek hi lo, nuntakna a nei khempeuh. Tua takah Pasian kiphat ziahziah lai ding hi. Tun zong phat hang a, mai-ah zong Pasian phatna pen khawl lo a i phat suak ding hong gengen na hi mawk hi. Halleluiah. Tua Pasian phatna pen nungkik lo a, i mai-ah Pasian phatna, vantung tung le zong Pasian phat ding mah hi tak ciangah Pasian phatna pen cimtak ding hi lo. Nai lang hi lo, nai khat hi lo. Na en leucin Saul, Paul. Paul pen khual hong zinzin, hong zinzin in ah, bawlsiatna tampi thuak, satna zong tampi thuak hi. Ahi zongin ah Paul pen bangtan hong lam hiam cih leh, sun khat le zan khat Paul lam hi ei. Korin nihna a lian 11 a neu 25na na en leucin, Korin nihna a lian 11 a neu 25 a tawpna lamah, sun khat le zan khat pen Pasian phat in ah tui tungah ka lam hi. Paul pen sun khat le zan khat lam. Ei nai lang lam leng tawl ta. Bang hang hiam cih leh Paul pen amah Kha Siangtho tawh kidim ngiat ahih tak ciangin, aman pen lamlam khawng nuamsa lua, paina khempeuh ah nuamsa lua, Pasian phat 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 lamlam. A lamlam leh ni khat leh zan khat, sun khat leh zan khat lam hi zen. Zan nitakin ah i gen ahi. David pen a tangguak a lam ci hi ve. Bang, ama tangguak a lam. Lawmte in ah, a tua tangguak a lam zawzen, maizum huai lo ding hiam, ci-a ciamnuihna tawh zong inn lam khawngah a gen om thei hi. Tuni-in ah Samuel nihna a lian 6, 14, a lian 6, 20na i et tak ciangin ah, Paul in ah hih tangguak ah a lam theih nadingin ah amah bang tawh kituam hiam cih leh, a tungah a silh pen saiha dial a manpha bekbek a silh, puan a silh ahi ve, kumpi David pen. Ahi hang aman tuucinna pan a kumpi inn dong a tonpih to, a kha to Pasian ahi lam pen mangngilh lo. A tungah saiha dial puan hoih mahmah, a tam mahmah a silh hangin aman Pasian a phat ding mangngilh lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah khat peuhpeuh ah i om tak ciang, ute naute, Pasian i phat ding kimangngilh thei zel hi. Pasian phatna sung khawngah i kibual ding la, i kibual ding pen hamsatna hong om mahmah thei zel hi. Tuate khempeuh i nawk zawh ding, tuate khempeuh i phut zawh ding nak takpi in ah thupi hi. Bang hangin ah Saul, David, kumpi David pen a tangguak a lam zawzen hiam? Ngaihsut huai mahmah hi ve. A zi in ah, nang kumpi khat buang, nang le nang vang na kipiakna hi dan maw? Mi mai-ah, na nasemte mai-ah, na nasemte nungak zong om hi lo maw? Tuate mai khawngah na tangguak a na lam lawmlawm, ci-a a tai ahi ve a zi in. Saul tanu Mikhal in. David in bang ci hiam cih leh, na pa Saul mai-ah a lam hi keng, tang ci hi. Tuni-in ah i lamnate pen mi mai-ah a lam hi lo hi teh. Halleluiah. Pasian phat a a lam na hih manin na lamna in Pasian lungsim tuak hi ngiat ta hen. Nang a dingin ah damna hi hen la, nang a dingin ah suahtakna hi ngiat ta hen. Halleluiah. David in ah bang hang a guaktang a lam, a hihna khempeuh kimangngilh, a kumpi hihna zong kimangngilh mah hi. A tungah a manpha mahmah puante zong phawk nawn lo. Amah a lamto Pasian bekbek a lungtang sungah om ahih manin, tua bekbek tawh Pasian phatin hong lam, hong lam, hong lam, hong lam, hong lam in a tangguak a om lam zong a phawk lo hi lel hi. A hihna khempeuh Pasian tawh kizom a cihna hi lel ve aw. Halleluiah. Halleluiah. I hihna khempeuh ah Pasian tawh i kizop naknak leh i kim i pam ah kuakua om zong kiphawk lo hi. Kiphawk lo. Nungakte bang, tangvalte bang, Pasian na phatphat lel le uh cin, i nungak lai tangval lai khawng bel bang hiam cih leh, i lawm ngaihte khawng in mu leh hong zahpih ding khawng kilau pian e. I tangval lai khawng. Aina tangvalte, kipapisak mahmah. Tua ahih ciangin nungak tangval laite bang pen zi hoih khawng na deih bua leh, pasal hoih khawng na deih bua leh, Pasian mai-ah khitui luang in ah thu na ngenngen, khitui na luangluang lel le uh cin, na ngaih mahmah hong ngai loten hong zui ngaungau ding ahi ve. Halleluiah. Hong lehzui kik ding hi ei. Ken tel lua e. Inn lamah ka sangkah lai un ah ka lawmte uh khat pen A lawm ngaihnu hoih mahmah e. Ko khawng zong ngai ngam dek lo. Hoih lua. Kilamen ngam lo. Ahi hanga tua a ngaipa pen kei sang zong hoih lo zaw lai. Amah sang kei kimuang zaw ing. Ahi hang ken sa ngam lo. Bang hang hiam cihleh tua nungaknu pen a mel hoih lua. Hopih ngam lo. I kiang khawng neh leh i ci ling maw. A theisa teng a nui hi tua bel. Tua cianga tua ka lawmpa na bang ci hiam cihleh lai hong pia. Laikhak hong pia ina tua leh ka cih takpi ah a huai in zong ngai lo mah hi ve. Ahi hanga tua a ngaih loh tak cianga ka lawmpa lungtang na lua. Na sa lua mete. Khansa lua maw. Tulai-ah love song tuamtuamte khawng hong sut to ci kei ni. Love song khawng sak kei. A lunggim mahmah. Tua leh amah zong Pasian mai-ah kisungkhia. Bangci kisungkhia hiam cihleh Lai Siangtho simin, thu ngenin, tua khit tak cianga phatna sung khawngah hong lamlam in, hong diangdiang in, mi mai khawngah a khitui a luangte khawng awlmawh nawn lo mete. Pasian liansakin a lungsim khempeuh tawh Pasian mai zon tak ciang tua nungak nun hehpih huaisak kik hi. Hehpih huaisak kik in kiteng uh. Tua hi lel lai ve. Tua cianga tua tangvalte, nungakte khawng Pasian na phatphat lel lecin na ngaihnu, na ngaihpa pen na gen pah kei zong Pasian mai-ah, Pasian phatin na lamlam. Praise and worship suk aw, kibual ding mate. Kibual dingin na lamlam phot lecin nang pen tua na ngaih mahmah, na gen ngam lote khawngin zong na lawmte khat kiang khawnga a thu khawng hong dong kiaukiau ding. Tua tawh damdama hong kipanto dingin. Damdama hong kipanto dingin. Cih dan khawng om ahi ve. Bang hang hiam cihleh Pasian sungah, Pasian a zahtak, Pasian a phat den mite nuntakna sungah Pasian in guaksuaksak loin mi nuai-ah omsak lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Paul le Silas ten thong sungah a om laitakun Pasian phat ding mangngilh lo hi. Thong sung panin a hotkhiat ding, ahih kei leh a kihehna thong sikkhaute a kiat nadingin ah Paul le Silas in ah Pasian phat hi lo hi. Pasian pen a phattak ahih manin phat uh a, a phatna hangin a kihenkol khempeuh kiphelkhia. Halleluiah. Pasian na phatna hangin na buaina khempeuh kiphelkhia ding hi zaw hi. Pasian phat photphot in. Pasian zong photphot in. Na hamsatna khempeuh kiphelkhia ding hi. Hong zawhsak lua ding hi. Halleluiah. Denai Lai Siangtho simna, Late 81. Au, ka zaw 80. Tang thumna bang na ci hiam cih leh, ka ngei uh hong bangsak kik in, vanglian Pasian aw. Israel mite pen Kanaan gam a tun uh ciang nuamsa mahmah ta. Pasian phawk nawn lo. Amau le amau hi kisak e. Pasian in bang ci hiam cih leh, no hih dan a om tak na hi uh leh ci-in, Babylon gamah pawlkhat pen kum 70 sal a taisak. Pawlkhat pen Syria gamah kum 175 sal a paisak. A cih nading uh thei nawn lo. Pasian in pen amah i phat cianga hong ompih mahmah napi-in amah i langpan le bel lawmpan hong vat giapgiap hi lel hi. Tua ahih manin Israel mite pen sal ah vaksak kik leuleu. Gim kisa lua ta Israel mite. Topa, bangbang ahi zongin ah Topa ka ngei uh hong mangsak kik in. Mi khempeuh kiko in ah Pasian mai-ah thum in, khitui luang in ah thu ngen uh hi. Late 80 tang 6na bang na ci hiam cih leh, an nekin ah ka khitui uh, ka khituite uh an in ka ne uh a, ka khituite uh tui in ka dawn uh a. An om lo maw? Om mah. Tui om lo maw? Om mah. Leitung nuntakna an le tuite sangin ah amaute suahtak nading lunggulh bel a nei uh ahih manin, leitung an le tui tuamtuamte sangin ah hotkhiatna deih zaw uh ahih manin, khitui naptui luangin Pasian mai-ah kisungkhia uh hi. Pasian mai-ah kisungkhia uh hi. Kote khempeuh hong honkhia in, a vekpi uh adingin hotkhiatna ngen in. Na maitang kote tungah hong tungsak kik in, na maitang hong tangsak kik in Topa aw, ci-in ah Pasian mai-ah a vekpi un a kiluikhia uh hi. Topa in amaute kiluina dawng in ah gamnuam tun kik hi. Gamnuam tun kik hi. Khitui naptui luang in ah mite kikona Pasian in za dawng ahih manin Israel mite pen salsuahna panin ah gamnuam puak kik hi. Tuni in ah i khituite bangzah luangsak khin i hiam? I khituite in Pasian phat in ah bangzah luang khin ta a hiam? I innkuan adingin ah i khitui bangzah luang khin hiam? Tuni in tua hi ka gen nop. Peter a kisap laitakin Johan a lian 21 a neu 15na mah bang na ci hiam cih leh, Jesu in leisung pan a thawhkik khit a nunung pen Peter a thu vaikhak. Peter aw, hih a dangte hong itna sangin ah kei na hong it zaw hiam? Tua dotna hi ei. A beisa hun in ahih leh Peter nuntakna ah hoih khin lo hi ei. Khatvei leh Jesu taisan ei. Khatvei leh Jesu nial ei. A sih ma-in thum vei tak nial ei. Jesu adingin ah Satan zong suak lai ei. Jesu sih khit tak, Jesu a kivui sungin ah a lawmte nungkikpih lai hi ei. Ahi zongin ah Jesu in ah tua ama khelhna, ama sepsate etsak lo a, tua khuaisian bang hiam cih leh, Peter aw, hih a dangte hong itna sangin ah kei na hong it zaw hiam? Tuni in ah Topa'n hih kammal tawh hong hopih hi. A beisa in ah hoih zo kei mah ni. A beisa in ah kikhel zo kei mah ni. I kikhel nop tuamtuam zong tampi om inteh. Hoih zo kei hang. Ahi zong Peter nuntakna ah hih khatvei khuaisian a dotna tawh, a dawnna tawh Peter tungah nasep lianpi pia mawk hi. Tuni in na gamtatna sa ah a hoih lo khempeuh Jesu in hong en lo a, tu laitak a Topa, ka nuntakna sungah nangmah ompihna kisam penpen hi ngei ci-a na lungsim khentatna bek tawh Topa in nang pen mihoih milian in hong bawl thei lai lua hi. Halleluiah. Halleluiah. I kikhel zawh lohna khempeuh, i kidek zawh lohna khempeuh ei ci le sa tawh kidek zo kei hang. Ahi zongin Jesu in tu-in ah hong hopih hi. Hih a dangte hong itna sangin kei nong nak it zaw hiam a cih kammal in. Tuni i nuntakna sungah ute naute, hih question kidongsak dih ni. Tua question na dawn theih nak leh nang a dingin a mailam na nuntakna khempeuh a hoih zaw a hong kalsuanpih ding Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. A beisa nasepsa a hoih lo, mite hong theihpih, na zi hong theihpih, na pasal hong theihpih khempeuh sangin tu laitakin na nuntakna sungah na mailam a ding na khentatna hi. Jesu in hong kal hi. Halleluiah. I khituite a luan ding kham kei ni. I khituite a luan ding kham kei ni. Mi nuntakna bei-in ah, i u i nau nuntakna bei-in i khitui luang hi. Ahi zongin tua in a sisate nuntakna phong kik lo hi. Tuni-in ah khitui na luanna hangin ah na innkuan a dingin ah hamphatna lianpi om zaw ding hi ve aw. Nang a dingin ah hamphatna lianpi om zaw hi. Halleluiah. Tua hi ciang la phuakte, ka khitui hong nulsak, zai thathak hong guanin hong ompih den hi. I khituite nulsak ding Jesu hi. I khituite nulsak ding Jesu hi a, na a luang khituite in ah manpha in, a luang khituite in ah na nuntakna a beisa a hoih lo khempeuh hong khel zaw hi. Halleluiah. Hong khel zaw hi. Tua ahih manin ah tuni ute naute, phatna sungah nang a ding damna om hi, vangliatna om hi. Na innkuan a ding, i pawlpi a ding, i veng i pam a ding, nang mahmah a ding, tuni-in ah khatvei ki-apna nei nuam hang. Tua ahih manin i vekpi-in ah dingto in ah, hehpihna tawh music tumte panmun hong la unla, leader-te zong hehpihna tawh hong kahto hang. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Tuni-in ah Pasian min phatna nei khawm nuam hang. Tuni-in ah Pasian muhna ah na lungsim na khentat ding bekin sam hi. Tuni-in ah Pasian muhna ah na lungtang bang ciang sungkhia na hiam cih bek Jesu in hong kal hi. A beisa hun in na gamtatnate koihkhia phot in. Tuni mahmah Topa na mai nuai-ah hong kilui ing ci-in ah na lungtang khentatna na nei in. I leitung mitte si-in ah ute naute, la sa khawm nuam hang. Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo kei lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta, a tan hong bawl, a tan hong bawl lamdang ei, a hong itna, i Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta, a tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mipa utna om in i lehsel a. Amah i heisan lai a hong itpa. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lai lai. Topa it bang itna dang a om lo hi. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Amen, halleluiah. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak pa. Aw mite dia hinna lui a hong luanna. A dawtna ding damna lui a hong hita. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I ma utna om in i lehsel a. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lai lai. Amah it bang itna dang a om lo hi. Amen. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Amen, halleluiah. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Amen. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Amen. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah i Topa hoihna, Halleluiah. Topa nang na hoih lua hi. Halleluiah. Kaikhawm lai ni. Late lai-atpa in, na kam uh a golin ka un, keimah in a kong dim ding hi, ci hi. Tuni-in ah na kidawh na zahzah Topa in nang a dingin a hong dim ding hi. Tuni-in ah na lungsim khentatna bangbangin ah Topa in na mailam a dingin a hong kalsuanpih ding hi. Ute naute, Peter in ah a beisa hun ah a sepkhelh mawhna tuamtuamte etsak lo a, tu laitak a Topa nangmah ka hong it hi cihna tawh ka tuute na kem in. Ama dingin a nasep lianpi a pia Jesu hi. Tuni-in ah na lungsim khentatna bangbangin ah Topa nang a dingin ah, Topa na innkuan a dingin ah hong kalsuanpih ding hi. Tuni Topa ompihna, tuni Kha Siangtho, na lungsim sungah Kha Siangtho hopihna khat teitei za ding hi teh. Ute naute, na kidawh in, na omna panin na kidawh lel in. Na kimah na lawm na gual te kuamah en se kei in. Na lungsim Topa lam pia inla, na lungsim Topa a dingin a koih zaw inla, na kidawh in. Tuni na kidawh zahzah Topa in nang a dingin ah kikhel nuam mahmah napi cin, leitung ci le sa tawh kikhel zo lo hi teh. Tuni in ah na lungsim khentatna Topa in gualzawhpih nuam hi. I hamsatna khempeuh zawhpih ding Jesu hi. I hamsatna khempeuh zawhpih ding Jesu hi. I thanekna khempeuh thahatna tawh luaisak ding Jesu hi zaw hi. Halleluiah, halleluiah. Nuam uh ei Topa. Tuni in ah Topa na mainuai-ah hong kidawh. Suakta nuam mahmah napi in ah Topa a suakta zo nai lo. Ci le sa neihna tawh Topa kihencip lai Topa na ta kuamah ciat a ding Topa hih mun kong kiko uh hi. Topa na tate a dingin ah tuni mahmah in ah Topa nangma hopihna tungsak inla, lungsim kizawhna ciang bek hi loin leitung pumpi mahmah tawh zong nang zawhna thahatna piaksak ta in. Halleluiah, Topa nuam ung ei. Tuni in ah na kidawhna bangin ah Topa nang tungah na hong sem ding hi. Tuni in ah na khentatna bangbang Topa nang a ding na hong sem ding hi. Tuni in ah na lunggulhna bang Topa nang a dingin ah nasepna lianpi musak ding hi. Tu zawh a sawt loin tu-ah na kidawhna bang hong piang ding ahih manin, tua ni ciangin ah Topa tungah na lungdam ko ding mangngilh kei in. Topa tungah na lungdam ko ding mangngilh kei in. Lungdam kona a deih Pasian hi. Lungdam ko ding mangngilh kei inla, na lungdamna Topa tungah pulak khia in. Mite tungah lungdam ko kei in, Topa tungah lungdam ko zaw in. Na lungdamna Topa tungah hisak zaw in. Halleluiah. Halleluiah. Topa nuam ung ei. Tuni in ah nangmah Kha Siangtho kote tawh hong omkhawm na hih man ka nuam uh hi. Nangmah Kha Siangtho in ah mimal kim hong lawng na hih man Topa ka nuam hi. Tuni in ah Topa ka muh ngei nai lo nangmah thuphate hong musak ding na hih man Topa ka nuam uh hi. Ka ngah ngei nai lo thuphate Topa hong ngahsak ding na hih man Topa ka nuam uh hi. Ka mailam uh Topa ka hun ding uh thei khol lo ka hih manun, ka nuntaknate uh Topa a manpha penpen ah a zang kim thei dingin Topa mimal kim thupha hong pia in. Nangmah thu sungah Topa suahtakna, taksa mahmah suahtakna, kha cidamna hong pia kim ciat ta in. Na phuhsa pawlpi hong phungvuh lai ta in. Halleluiah, halleluiah, Topa ka nuam. Halleluiah, Kha Siangtho.